Dion Donahue sy'n paratoi gymryd y gic i'r tîm cartra. Donahue o dan y wal! A rywsut pan ddath y bel yn ôl dros y bar athi. Be'n cael ei chodi nôl i'r cyfeiriad athi gan Ryan Reynolds. Ddim y cliriad gorau gan Iwan Cartwright cyflwyno'r bel nôl i'r ymwelwyr. Rafael Venables! A mae Penybont ar y blaen am ddiffyn bler gan y tîm cartra. Ond Chris Venables gafodd y peniad pwysig. Kirchhoff yn cadw'r beladur y byw. Cael ei orfodi allan tuag at y gornol. Nath Kirchhoff yn dda. Bel yn ôl at Gabe Kirchhoff. O, na chi gol! Dan Jeffries ar y foli. Croesiad Kirchhoff yn cael ei tharo mewn. Trydydd gol. Dan Jeffries y tymor hwn. Dyna Donahue. Goset. Nôl ydi o'n Donahue. Bas fach at Darren Thomas tro yma. Louis Lloyd yn troi! Ac yn gorfodi Alex Pennock i wneud arbediad efo'i goes chwith. Goset. Ymlaen at Darren Thomas. Mae Louis Lloyd o'i flaen o. Dyma fo, Louis Lloyd. Ar draws at Adam Davies. Adam Davies! Ac ar ôl 7 munud o'r ail hanner, mae'r tîm cartra yn ôl yn y gêm. Adam Davies am y 4ydd gêm gartra o'r bron yn canfod yr hwyd i Caernarfon. Reynolds efo'r gic. Codi'r bel tuag at gwrs Cosby Caernarfon. A mae Venables wedi sgorio ei ail o'r pnawn. Unwaith eto, Gabe Kirchhoff yn ei chanol i sodliad celfydd o ymlaen. A dydy Chris Venables ddim yn methu o ddwy lath. Cyr Pennock ymlaen, oddi ar ben Mooney. Venables! Bron a sicrhau hat-trick. Ond ar ôl gwneud y camgymeriad gwreiddiol, fe nath Phil Mooney'n wych. Ffyrddiad Mael Davies. Gabe Kirchhoff yn disgyn. A mae'n gic o'r smotyn. Yn y funud ola 1. Pnawn Caernarfon yn mynd o drwg i waith. Venables yn erbyn Harry Thomas. A Chris Venables yn cwblhau ei hat-trick. Ac yn cael pen ymwdl ar bnawn rhwystredig i Caernarfon. Tywod hir Ben Wyn. Cael ei ffenio allan mor bell. A Donahue! Ergyd Donahue yn dod nôl at Bradley! A dim ond gol gysur fydd hi. A mae Sean Bradley yn ddofn i mewn i'r amser y manafiadau ar ddiwedd y gêm wedi canfod cornol ucha'r rwyd. When you've lost 4 in a row, coming to Caernarfon is not probably what you want to do. It's the furthest journey for us. Grass pitch and a team that are playing with absolute freedom at the moment. So, difficult opposition, but I thought we went about our business really well and deserved the win. Faint o bryder ydy o'ch di erbyn hyn, tybod bod chi'n ildio gymaint o goliau? Ydy, mae'n rhywbeth dyn nhw'n ddrogi yn ystafell newid ond ydy. Dwi'n meddwl bod ni heb am Colin Benny wedi gweitha. Ac mae rai ni jyst wneud y basics o well a mynd yn ôl i hynna. Da ni jyst concedio gormod o gols. Da ni wedi dod yn ôl fewn i gêm yna, second half di sgorio fuan. Ac o'n i'n meddwl bod ni, sa ni ddim ymlaen i gael yr ail win, ond da'n cysidio un free kick a wedyn, da ni'n mynd ag adael nhw'n neud hynna i ni unwaith eto, sy'n frustrating yn ffennol. 4 wins in 4 now against the Covies, and, well, the same goes for you as well. That's 5 goals in 2 games this season now. Yeah, it's always difficult coming here, and they're a good side as well. But like obviously today was 3 points was the most important thing for us, so pleased.